Naalakkersuisut misissuititsinerminni paasivaat nunatsinni inissiat 6000-it missaanniittut amerlanerpaartaat aserfallassimasut. Iluarsartuunnissaannullu aningaasat kinguaattoorutit milliardit marluk sinnersimalerpaat. 2,2, 2,3 milliardit missaanni massakkut killiffeqarlutik. Taannalu ullormiit ullormut qaffakkiartorpoq. Ilinniartitsisussaaleqineq pillugu ilinniartitaanermut naalakkersuisoq aamma toqqaannarnitsinni pulaartorissavarput. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Illoqarfinni tamaginni inissiat Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartut pisoqalisimaqisut ima aserfallassimatigipput tamakkerlutik iluarsaanneqarlutik nutarterneqassappata tamanna 2,3 milliarder koruunit tungaanut akeqassalluni. Qaqortumi inissianik nutarterinerit ingerlanneqareeraluartut nutaanngissunnitsumi oqummillu tippaannikuni najugallit suli amerlapput. Taakkua ilaanni najugalik naapipparput. Blokkersuaq naqqa tamarmi. Benedikte Abelsen uani Qaqortumi inissiat ilaanni Blok 1-imi najugaqarpoq. Oqussunnilu kloakkisinnilu naammanarpoq iserlugu. Nigisaa iserlugu aserfallassimanera isaannermik imaaliallaannaq takuneqarsinnaanngilaq, oqussunnipporli. Taama ittumik najugaqarluni ajorpoq. Kufferteraluni imaanngilarsu. Benedikte Abelsenip panini marluk Nuummiittut qaammatini sisamani tikeraariarlugit ippassaani tikikkami angerlarsimagaluarpoq. Tikka sakkortungaarmat isersimallatsiaannarlunga anisariaqarlunga uanga nammineq astmaqartuuneq pillugu erniinnaq maligereerakku isersimaffiginngaatsiarneq saperlugu. Benedikte inissiamut tassunga 2019-imi Nuukkamili peqqiilliornerulernini aamma malugisimaneqarpaa. Nutseqqaarama taqqamunga amerluutikka saqqummerlutik aallartikkama amerlunngisaannarlunga amerluttunngorama. Astmarneralu nakorsiallattaarutigilerlugu taqqamani najugaqalerninninngaanniit. Qaqortumi inissiat aserfallassimasut aamma allat uku nutarterneqarnerat ingerlanneqarpoq. Iserlugit qanoq suliassaatiginersut takuneqarsinnaalluni. Benedikte Abelsen INI A/S-imut aamma saaffiginnissuteqareersimavoq. Piumaffigaanga igalaat tamaasa ammarterlugillu. Kloakki kuutittaqartaasagikka imillu. Sivisuumik najorneqannginnami. Kisimiiqajanngilarli Naalakkersuisut misissuititsinerminni paasivaat nunatsinni inissiat 6000-it missaanniittut amerlanerpaartaat aserfallassimasut iluarsartuunissaannullu aningaasat kinguaattoorutit milliardit marluk sinneqalerpaat. 2,2, 2,3 milliardit missaanni massakkut killiffeqarlutik. Taannalu ullormiit ullormut qaffakkiartorpoq. Inissianillu pisoqalisunik iluarsartuusinissat 2022-mut taamaallaat 141 millioner koruuninik aningaasanut inatsimmi immikkoortitsisoqarsimavoq. Taakkualu naammaqajanngimmata qanoq iliortoqarsinnaanera pillugu misissuisoqassasoq akiligassallu nungunniarneranni Namminersorlutik Oqartussat kisimik akiliisanngitsut Naalakkersuisup neriuutigaa. Naalagaaffik aamma tassani pisussaaffilerlugu kivitseqataassasoq kommunit aamma tassani oqaloqatigalugit Namminersorlutik Oqartussat aamma tassunga aqqutissiuusseqataallutik inissisimasinnaappata isumaqarpunga ajornartorsiut annertoorujussuarmik aamma kivitseqatigiinnikkut aaqqinneqarsinnaasoq. Benedikte Abelsenilu uterfigeqqikkutsigu. Taqqamaniiginnarsinnaanngilanga taamaatillugu taqqani najorsinnaanngilanga ingammik peqqinngiuteqartillunga. Taava qanoq neriuuteqarpit? Neriunnerpaavunga qanittukkut inissinneqarlungalu taqqani qimassinnaasallugu. Inissiat aserfallassimasut qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanersut pillugu kommunit qanimut suleqatigineqassasut ineqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen aamma oqarpoq. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisussaaleqineq atuartunut sunniuteqarnerluttoq meeqqat atuarfii pillugit immikkut ilisimasalik Miillaaraq Lennert taama nassuiaavoq. Ajornartorsiulli Tasiilami nutaajunngitsoq aammali ilinniartitsisussaaleqineq avinngaruusimasuni allani aamma atuuttoq taassuma nassuiaatigaa. Tasiilami ilinniartitsisut 62-iusunit qulit soraarneraat. Soorunami sunniuteqartorujussuussaaq ilinniartitsisut pingasoqarterutaat timelæreriuppata tassa ilinniarsimasuunngippata. Atuarfimmi ilinniartitsisut taarseraatsillugit atuartitsinerup pitsaassusaa sunnerneqartartoq aamma nassuiaatigaa. Ingerlariaqqinnissaannut meeqqat atuarfiat naammassigunikku timelæreriinnarnik ilinniartitsisoqarsimagunik pitsaassutsimik soorunami ila sunniuteqassagami taava ingerlariaqqinnissaannut sunniuteqassaaq ajortut. Meeqqallu atuartinneqarnissartik pisinnaatitaaffigigaat aamma erseqqissaatigaa. Pisinnaatitaaffitsik malillugu ila atuartitsiffiusunik tiimini pisussaavaat, inatsimmiippoq. Tassa taanna pitsaassuseq pisussaagaat kisianni taava pisimanngikkunikkut taavalu karakterinik sunniuteqarsimappat taava aperisoqarsinnaavoq aamma kia taanna akisussaaffigivaa. Atuarfimmi aqutsisut ilinniartitsisullu akornanni aaqqiagiinngittoqartillugu atuartut ilikkagassaanik naammattunik tunniussisoqarsinnaanera kalluarneqartartoq Miillaaraq Lennert oqarpoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq atuarfiup pisortanngortup akisussaaffik taanna ilisimaarinnissaa taavalu aamma ikiorteqarnissaa arlaatigut soorlu nalorniffinni arlaannik sianertarsinnaanissaa imaluunniit qanoq iliorsinnaanermik paasiniaasarnissaa. Taamaanngippat taakku aaqqiagiinnginnerit pilertortarput ajornartorsiutinngorlutillu. Ilinniartitsisullu taarserinerujussuat atuartunut toqqissisimannginnermik pilersitsisartoq atuarfiit pillugit immikkut ilisimasalik nassuiaavoq. Ilinniartitsisunik, ilinniarsimasunik amigaateqartarneq imaluunniit taarseraarneq annertoorujussuaq pisartoq. Taava soorunami aamma taanna atuartunut sunniuteqartarpoq annertuumik una, taarseraarneq annertuppat aamma soorlu meeqqanut ila toqqissisimananngilaq ilinniartitsisut taarseraannavissut. Imaassinnaavoq aamma ilinniartitseriaaseq imaluunniit atuagassat allanngorartartut taava soorunami taanna sunniuteqartaqaaq aamma meeqqanut. Ilinniartitsisussaaleqinerlu avinngarusimasuni allani aamma atuuppoq. Tasiilami kisimi taamaattoqanngilaq. Nuna tamakkerlugu isigissagaanni tiimilæreri 166-iupput. Tassa ilinniartitsisut 166 ilinniarsimanngitsut meeqqat atuarfianni atuartitsisarput. Taakku takussaasorujussuupput soorlu nunaqarfinni imaluunniit illoqarfinni avinngarusimanerusuni. Taakku tiimilæreri atorneqartartorujussuupput. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Peter Olsen tamassa. Qujanaq. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut pingajorarterutaat ilinniartitsisutut ilinniarsimasuunngitsuupput. Tamanna naammaginarpa? Naamik, naamerluinnaq soorunami tamanna naammaginartuunngilaq, aamma pitsaasuunngilaq, aamma orniginartuunngilaq, aamma soorunami uggornarpoq, aamma tamaanga killittoqarsimanera uggornarpoq ajuusaarnarluni, taamaattumik Naalakkersuisut tungaaninngaanniit tamanna ilungersunartutut tiguarput aamma isigaarput taamaattoqarnera. Tasiilami Alivarpimmi pissutsit tusareerlugit ilinniartitaanermut naalakkersuisutut qanoq iliuuseqarpit? Aap, tassa inatsit naapertorlugu ila ullumikkut imaakkami atuarfeqarnermut tunngasoq taavalu aamma atorfinitsitsisarnermut tunngasoq tassa inatsisip iluani kommunalbestyrelsessaavoq taanna akisussaanerpaaq, tassa imaappoq borgmesterip siuttuu taakkununnga. Taamaattumik taakkuupput tassa qanoq arlaatigut ajortoqarpat aaqqiisoqassapput, taakkuupput siulliupput akisussaaffimmik kivitsisussat. Meeqqat atuarfii kommuninit akisussaaffigineqarput, Tasiilami Alivarpimmi pissutsit aaqqiiviginiarlugit naalakkersuisoqarfimmi qanoq ikiuussinnaavisi? Aap, tassa naalakkersuisuninngaanniit massakkut imatut isummerpugut, tassa massakkut kommunit utaqqiinnarsinnaajunnaarpagut iliuuseqarnissaa. Taamaattumik uagut inatsit naapertorlugu nakkutilliisussaatitaagatta, nakkutilliisussaatitaanerput malillugu, tassa massakkut naalakkersuisutut imatut uanga atorfilittanut suliakkiinnikuuvunga, piffissanngorpoq massakkut kommunillu oqaloqatigiittariaqalerpugut. Tassa imaappoq taava massakkut suliarineqarpoq, piareersarneqarpoq, tassa borgmesterit tamaasa peqatigalugit, tassa massakkut naalakkersuisuni naapeqatigiittussanngorpugut, tassa pingaarpoq pisariaqarporlu ullumikkut taanna killiffik pillugu oqaloqatigiinnissarput aamma taakku ajornartorsiutit qanoq ilillugit anigorsinnaasai pillugu oqaloqatigiinnissarput massakkut pisariaqalerpoq. Qaqugu tamanna pissava? Tassa neriuppunga tamanna soorunami piffissami qaninnerpaami pissasoq oqaatigisinnaanngikkaluarpara, tassa kisianni massakkut piareersarlugu aallartinneqarpoq. Taava qanoq naalakkersuisoqarfimmi ikiorsiisinnaavusi kommuninut? Tassa taanna soorunami apeqqutipilorujussuaq, tassa taanna pillugu, tassa borgmesterit naapeqatigerusuppagut, taakkunanngaanniit tusarusupparput sunaana ajornartorsiutaasoq, taakkuninngaanniit saaffigineqarutta oqaloqatigeruttalu taava taamaalilluta suleriaqqinneq aallartissavarput. Tassa kommunit meeqqat atuarfiinut tunngatillugu kivitsisinnaanngippata kommunit. Arlaannik kinguneqartitsisoqartariaqarpa? Tassa aamma imaakkami ila aamma taanna inatsit pineqartoq qiviarutsigu. Tassa qanoruna, inatsimmi allassimasoqannginnami meeqqat atuarfianni akisussaasuusut arlaatigut akisussaaffimminnik kivitsisinnaanngippata taava qanoq iliortoqarnissaa. Tassa taanna amigaataasoq. Immaqa tassa taannarpiaq ajornartorsiutaasoq aamma taamaattumik uanga Naalakkersuisutut soorunami aamma soqutigivara. Arlaatigut inatsimmi amigaateqartoqarpat taava immaqa arlaatigut iliuuseqartoqartariaqartoq. Taamatut inatsimmi amigaateqarpusi. Ilissi periarfissaanngila taamatut taanna amigaataasoq aaqqiiviginissaanut. Tassami taamaappoq ilumoorpoq. Taava kisianni qanoruna taava oqaasertaqassasoq taanna ila. Qanoq kommunit minnerusumik annerusumilluunniit akisussaaffimminnik kivitsisinnaanngippata taava qanoq pillarneqassappat ila. Tassa taanna isumaqarpunga oqaloqatigiissutigisariaqarparput borgmesterillu kommunillu. Soorlu massakkut ilinniartitsisut aammalu atuarfeqarfinni sulisut ilinniarsimanngikkaluartut. Qanoq oqariartorfigisinnaavigit uunga eqqartukkatsinnut ilinniartitsisussaaleqinermut, taakkununnga qanoq tuppallersaasinnaavit? Tassa soorunami ila uggornarpoq ajuusaarnarpoq taamatut ugguuna killittoqarsimanera. Taavalu aamma ilinniartitsisussaaleqinermi arlaatigut arlaannik nukinnik allanik atuisinnaagutta aamma pitsaasugut ajunngilluinnarpoq, taamaattumik annertuumik taakkununnga qanoruna, ilinniarsimanngikkaluartunut vikariusunut massakkullu kivitseqataaniarsarisunut annertuumik qutsavissaqarpugut. Taamatut oqariarlunga aamma neriuppunga taakkuussasut aamma soqutiginnittut, pissutigalugu ullumikkut aamma periarfissaqarpoq alimasissuminngaanniit, tassa imaappoq ungasianinngaanniit nujannguaq qimanngikkaluarlugu ilinniartitsisunngorniarsinnaaneq. Taanna periarfissaareerpoq, taamaattumik neriuppunga taanna aamma periarfissaq siunissami atorluarneqarumaartoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Qanorooq pulaarsinnaagavit, qujanaq. Qujanaq ilissilu. Inatsisartuni partiit ilaasortaatitaqartut tallimaasut Qanoruumut ataasinngormat oqaatigaat Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni kiisalu suliffeqarfiit Namminersortuni nikanarsaalluni tiinganiartarneq akuerineqarsinnaanngitsoq. Ersarissumillu malittarisassaliortoqartariaqartoq taakku oqaatigaat. Naalakkersuisullu siulittaasuat suliffeqarfinnut Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartunut akisussaasuuvoq. Maannalu pisumut allakkatigut akissuteqarluni ima allappoq: Inunnut ataasiakkaanut tunngasunik oqaaseqarsinnaanngilanga, taamaattorli erseqqissaatigissavara kannguttaatsuliornerit akuerineqarsinnaanngimmata inuiaqatigiit akornanni soorunalumi aamma pisortat suliffeqarfiutaanni. Naalakkersuisut pingaartippaat ingerlatseqatigiiffiit Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartut ingerlatseqatigiiffiit ingerlatsinerminni kannguttaatsuliornerit pinngitsoortinniarlugit ingerlatseqatigiiffiit ulluinnarni akisussaasui qulakkeerinnissimassasut. Naalakkersuisut ingerlatseqatigiiffiit ukiumoortumik ataatsimeersuarneranni oqaatigissavaat kannguttaatsuliornerit pinngitsoortinniarlugit suleriutsit sulisut peqatigalugit nalilersortuarneqarnissaat pingaaruteqartoq. Assakaasut quasattorsiutit nalinginnaasumit maajip aallaqqaataaniilli taarserneqareertussaasaraluarput. Nunattali avannaani aqquserngit suli quasassinnaammata Avannaata Kommuniani, Kommune Qeqertalimmi, Qeqqata Kommuniani Nuummilu assakaasut quasattorsiutit maajip ulluisa 15-iat ilanngullugu atorneqarsinnaanissaannut Kalaallit Nunaanni Politii immikkut akuersissuteqartut politiit tusagassiuutinut nalunaarummi taama allapput. Kommunini illoqarfinnilu allani assakaasut quasattorsiutit kingusinnerpaamik maajip ulluisa aallaqqaataani taarsereersimassapput. Aappilattormiu piniartoq aalisartorlu, tassa Inger Thomassen, Ilulissani arnat isikkamik arsaanneranni UB-83-imi arsaqataasoq unammersuarnermilu arsallammanngortoq Nuummi nunanut allanut unammisartut qaammatip tulliani katersuutilerpata peqataassaaq. Inger Thomassen nunanut allanut unammisartut sungiusaasuannit sapaatip akunnera una aallartittoq peqataarusunnersoq aperineqarpoq. Tamassumalu nalaani Tuugaalimmik qilalukkamik pisaqaqataavoq. Inger Thomassen nuannaarutigeqisaminik Nuummi nunanut allanut unammisartut katersuutilerpata maajip aqqarninngaanniit ingerlanneqartussamut qaaqqusaavoq. Aperineqaqqaarninilu ima oqaluttuarivaa. Aallaqqaammut pitsaanngimmat Upernavimmiikkama aamma taamani allappigeqqaarama. Ilik immaqa aperineqaarlunga aatsaat ilaasinnaanngillunga soorunami akuersinnut ilaarusunnikuuvoq. Misilinniaannarlugu. Aperineqarnissanilu ilimagisimanngikkaluarpaa. Soorunami pitsagaammattinga. Taavalu tupallunga ikakkama taava toqqaannartorpatsigigaluarami taava. Taava uanga trænertarfeqarneq, trænerfitseqarpallaarnani. Uangaanitsaa ilimaginngikkaluarukku. Aappilattumimi Inger arsaattarfimmik sungiusarfissaqanngilaq. Angerlarsimaffimmini torsuusamini uani sungiusarnini ingerlattarpaa. Nunanut allanut unammisartut katersuunnissaannut qaaqqusaagami atuarfimmi sungiusartarnini ingerlatillattaalissallugu taassuma oqaatigaa. Qimminilu pituutserlugit arpallattaasarniarpoq. Ja, aallartittiga. Tassa kimiallattaarpunga maani. Tassa kimiallattarnerpunga. Taava aamma atuarfimmi aallartinnikivugut træningikujuit. Angerlarsimaffimmi periarfissaavallaannginnama uani. Inger Thomassen ulluni makkunani qilalugarniaqataallattaarpoq. Tuugaalimmillu sapaatiummat qilalugaqataavoq. Aallaqqanerminilu qaammatip tulliani nunanut allanut unammisartut sungiusalerpata qaaqqusaalluni tusarpaa. Ingerlaannaq anaanakkut sianut ataatani sianut. Nuummullu peqataajortornissani qilanaaraa. Pitsarsiaqarnissaq taanna kissaatigisassuara. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi nutaarsiassaatigut. Silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat kalaallisut oqaatsivut pillugu aallakaatassiaq isiginnaarsinnaavat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.